Es kann sein, dass die denen jetzt endlich einmal Essen geben, bitte. Ups. Genau. Wo haben wir jetzt? Frühling haben wir immer noch. Okay. Kimm scho. Okay, okay, okay. Schaut schon mal gut aus bis jetzt. Solang keiner erfriert. Schaut's eigentlich mit Fleisch aus? What? Berries, Mushrooms, Roots. Und was wir alles da drin haben. Lauter cooles Zeug. Was? Klar, auf einmal haben wir bloß noch 50 Food oder so. Early Summer. 50. Da haben wir noch ganz weit hinten. Den auch noch ziemlich weit hinten. Das ist ganz am Schluss. Die sind noch weiter vorn. Braucht man noch mehr Ding, Leit. Gleich mal dazu helfen. Jetzt schon wachsen jetzt. Boah, wir müssen jetzt echt wieder hinkriegen jetzt. Wir haben bloß einen Herbalist. Ist gestorben. Gaze haben wir drei. Oh, ja, wir haben da jetzt halt immer noch nicht weiter. Müssen bald wieder ernten. Die haben noch fast gar nicht gewachsen, ne? Oh Mann. Eieiei. Ich weiß nicht, ob wir das hinkriegen diesmal. Late Summer. Es schaut nicht gut aus. Braucht man eindeutig viel mehr Leit dort. Jetzt einfach Harvesten anfangen, Leute, weil sonst schafft es nimmer. Kimm scho. Jetzt haben wir schon mal über 1000. Müssen wir das vor dem Schnee schaffen. Weil sobald es einmal schneit, ist es weg. Oder geht halt kaputt, mehr oder weniger. Schauen wir mal, was da ist. Ist fast weg, okay. Da weiß ich nicht, was denn. Okay, wir werden auf alle Fälle fertig vor dem Schnee. Wie es jetzt gerade ausschaut. Was ist jetzt los? Firewood is low, ja klar. Was denn sonst? Gut, gut, gut. Ja, das ist der Schnee da. Firewood, Logs. Okay, ja, er macht jetzt grad Ding, jetzt sollten leider auf einmal wieder Holz brauchen. Woodcutter haben wir zwei. Den wir da mal. Und dazu. Jetzt werden wir mal ein bisschen wieder runterstellen. Möchtest du? Ja, klar. Wir haben echt ein Problem grad. Wir haben ein richtiges Problem. Na, da war das. Na, das war's nicht. Das ist der Forester. Puh, koi Logs. Ich weiß net, was der dut da. Ich frag mich halt immer noch. Ich frag mich halt einfach. Einer macht der denn irgendwie nix. Ja, ich weiß, dass Firewood los. Oh. Was dän mer denn, was dän mer denn, was dän mer denn? Fixe. Ach, Labor haben wir jetzt auch schon wieder zwei. Okay. Ein Geisra. Ein Forester dazu. Müssen wir wieder aufbauen, unbedingt das Zeug. Also foodmäßig kommen wir drüber. Jetzt dän mer mal das. Weg. Die dän jetzt erstmal nichts anderes aus wie Holz abhacken. Die dän nix abpflanzen jetzt, sondern bloß da. Wenn man sagt, da war alles weg. Das war alles weg da grad. Ach, ich kann, stimmt ja, man kann ja Seeds kaufen auf dem Ding, Handelsposten. Da, wenn man das jetzt, Mann. Ich muss jetzt erstmal Holz in den Griff kriegen irgendwie. Das mit dem Holz ist echt ein Problem grad. Wahrscheinlich haben schon wieder Tausende drinnen die Häuser, die wo ausziehen könnten. Aber die lassen wir jetzt mal. 42 Leute. Hätt man doch keine Häuser herbauen dürfen. Da, da. Aber das Problem ist ja, dass da so in T geht. So komisch. Mann, Mann, Mann. Gehen wir da mal dazu. Also ich glaub, das mit dem Essen haben wir jetzt wieder mehr oder weniger unter Kontrolle, seit wir die Baum wieder stehen haben. Aber Holz ist halt einfach immer nur schlecht. Schlecht, schlecht, schlecht. Wie macht man das? Mann. So kacke. Der hat aber gern da, gell? Nehmen wir nochmal einen Forester dazu. Und Forester auch wieder auf dem Ding. Herbalist braucht man noch. Da dazu haben wir wieder die Farmer fast ganz oben. Das haben wir, da fehlen zwei, die haben wir weg da extra. Die haben wir, die haben wir, braucht man bloß noch den. Der Markt ist geschlossen, Miner haben wir noch nicht. Stonecutter haben wir auch noch nicht, Lehrer braucht man nicht. Okay. Ich will kurz was, ach, da hat's besser, da hat's produktiver, gell? da zwar einnerpassen, aber wege dem Scheiß geht des net. Wie viel kostet mir des? 50 Holz. Ach du Kacke. Un hab net wirklich des Gefühl, dass die was deren, gell? Der war do jetzt mal. Was? Mache mer jetzt a Sach, die wo sicher was hilft. Des mach ich bei dem jetzt a. Ich glaub, dass des einfacher is als wie anders. Wie schaut's do aus bei die Veedel? Early Summer. Die sin schon fast fertig, oder was? Na, die han schon noch hier. Es brauchen immer nur sehr viel Zeit. Was is jetzt schon wieder low? Food? Was, Food is low? What the fuck? Also Food kenne mer zurzeit echt nimmer bloß grad hie. Jetzt gehn mer mal e bissel speeden oder net? Na, lasse mer's jetzt einfach mal. Was sin denn do drei drinnen? Ja, bloß zwo mache. Okay. Hä? Ach, interessant, so is es ja. War des zuvor a schon so? Oder zuvor war's doch so e Mauspfeil. Andersrum. Schaue mer mal. Is egal. Was, jetzt sin is do so lang. Jetzt gehn mer mal e bissel Speed, jetzt mach ich mal wisse, was des do jetzt. Irgendwie wird des do nix, was des do jetzt. Late Summer. Bäume werren sowieso irgendwie nix. Genau, wenn ich hab Early Autumn, fangen se an. Do fangt's an, do fangt's an, is mir scheißegal. Was is do los? Ja, Firewood geht jetzt dann bald schon los. Mal wieder schauen do. Wieso Bilder? Ach, wege der Schul. Hab ich wieder Ding. Mal Pause drücke dabei. So war des. So, jetzt hammer 24 Leit dort. Dän jetzt die do Bäume fällen oder net? Ich glaub schon, gell? Puh. Ja, des is, die machen zu wenig. 64. Ja, okay, da brauchst halt einfach viel mehr davon. Also, jetzt sin mer bei 4000 Food, okay. Ja, die Bäume waren alle morsch, also die haben wir dann auch noch abfällen müssen, dass das da wieder wird. Aber aus keinem anderen Grund. Ich werd jetzt auch nicht sterben an Kälte, oder? So. Man muss immer gezielt Bäume abbauen, dass man das ja so macht wie in echt, dass man erst Bäume abpflanzt und dann alles richtig schön umballert. Weil Holz is viel wert, also musst du viel Holz haben, dass du viel Geld verlangen kannst oder so, mehr oder weniger. Schaut's da herum aus? Wir fangen uns jetzt dann erst an. Okay. Aber wird schon mal weniger. Ach, der nimmt dann die ganzen Kleinen auch weg, gell? Da auch noch ein paar weg und dann muss es passen. Da unten auf alle Fälle. Aber jetzt sind wir noch auf 10 schon, gell? Oh, hoppala. Müssen wir die alle wieder da rein, da. Uah. Da müssen wir mehr rein da. Weil sonst wird es nichts. Da müssen wir auch mehr rein. Und da eigentlich auch. Aber so viel Leut haben wir, glaub ich, noch nicht. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. 146 Logs. Aber die tun immer noch irgendwas, was nicht sollen. 3, 3, 4, 3, 4, 3, 2. Okay. Da drei, jeder zwei Reihen. Da weiß ich jetzt nicht, wie viel. Ich glaub, da waren's vier Reihen. Ich glaub schon, gell? Sehen wir dann schon. Is jetzt wurscht. Drei Ding haben wir. Können wir ein Ding da wieder rein da. Dann können wir die Schul bauen. Die haben jetzt mit uns langsam, weil is ja Schmarrn, wenn wir die ganze Zeit auf 10 laufen. Ich hoff, dass das mal wird. Jetzt haben wir zwar noch ziemlich viel Food diesmal, weil wir halt jetzt einfach übelst viel Felder auf einmal haben. Wie schaut's eigentlich mit Tools aus? Tools haben wir 20 Eisen. Oh, Eisen geht uns aus. Eisen müssen wir jetzt dann einmal wieder. Wo war da noch Eisen? Da war Eisen.